أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял жамагӀат, дица бицин жо гьаниб хутӀун гьечӀо, кинаца гьеб бицана. Киниги, лъица щиб бицаниги, гӀайиб рехизе бакӀал дида батуларо, дида дунго гурони, нуж жо батӀалъищиха. «الصبي صبي ولو كان نبيا» абун аби букӀуна, лъимал руго, гъол лъимал умумуца ккусичӀунани, гъозул щиб хъатлъугьине. Лъималас жидерго хасият хьвадизе гьечӀун толаро. ГӀайиб умумузда буго. Щайгурелъул, гъол лъимал тадиб кӀерда тӀадаб букӀунелъул. Дол дуниял бижаралсаго, исламалде данде, хӀакъалде данде батӀула жо камураб заман букӀунаро, букӀине бугинчӀо доб. Нилъецани бицана, исламалъул тушбабаз гьарулги хӀалтӀабиги дозул дол кинашни гьеб буго гьеб. Гьеб гьезул иш буго. Гьеб нилъер дукъизги кӀолар, гьеб нилъер иш гуро, гьезул иш буго гьеб. Нилъер иш буго, нилъерго иш цебетӀезаби. Нилъер доб тӀад хӀалтӀи щивав чи. Ци гьелъие кинаб жо аслу гьалеха, мадраса, мадраса гьечӀунан мутагӀилзаби рукӀунарел, мутагӀилзаби гьечӀун гӀалимзаби рукӀунарел, гӀалимзаби гьечӀун ислам лъицаха бачин. Гьелъул аслу кьучӀ ккола ила мадраса. Цинги кигӀан щиб бицаниги, гъол къватӀир пачалихъал ислам кьучӀал рукӀарал пачалихъалха дол рихьармас жакъа нилъер гьаниб кутакалда лъикӀ буго, нужедаго бихьула гьеб. Цинги 60 сонаца гъоб коммунистазул идеал гъоркье рукӀун, щин исламалъе махӀ тӀаралъай рукӀана нилъ. Гьале жакъа бихьули, гьале цӀун руго машгидал жамагӀатазул. Гьадинаб жо киб бугеб? Аллагьас гьецӀаб ккарал чагӀи руго нилъ хӀакъикъаталда. ТӀоцоре нилъ доре хӀежалде ар заманалда, тӀоцоре санабацаха доцо ралав жо рукӀуна, дорас рачӀуна, нилъ гьадал жал ратани гьабсагӀаталги, рукъурал лъачӀе балагьин жоре, гьагъаб жаниб бихьулду БакъигӀ, ядни битӀар авлахъ букӀан доба. Дур арадаги бихьан доб, кӀиялъе тӀоцебесеб авлахъ букӀана. Гьагъаб жан балагьани жобаги бихьулаго. Гьанчи инаруги арги балагье, дова уже тӀвар хабзал лъугьун руго. ЧӀахӀи-чӀахӀи ганчӀаги лъун, хобал гьарун руго дораха. Цинги сонал-сонал цӀикӀкӀун ратун руго доб. ЦӀикӀкӀун ратун руго, борхун руго доб. Гьанже гьадалъ магӀна щиб? Цо кӀиабилеб. Чангиясда бихьана гьадин цере ккараб ккорумаца гьадин ккорал хъат кьан гӀодоре. Дура. Нахъе босинаб сурат бахъучӀа бихьизе бегьуларо. Гьанже видеокамералъун цӀарго бахъилари. Цинги гьадаб доба гӀарабаталда, миналда гьарун цинги рагӀаракь рахча хван рукӀун, гьадаб варанаб сурдахъе къварал чазеха. Гьанже балагье нуж, лъабали къваца, ахирисеб къохазаро минаялда, варанабазул рехъаби рукӀун чӀезарун дора, сур талахъизе кӀалъал чи гьечӀо. Гъол аппаратазул щиб суратал видеокамера цӀун буго гьанже, кӀалъал чи гьечӀо. Гьанже гьелъул магӀна щиб? Гьеб буго доб хӀакъикъат гьечӀеб жо. Гъол 60 соналъ бицуна гьабул букӀана гъоб Совет хӀукумат, биххана гъоб. Кин биххиларо аслу кьучӀ гьечӀо чи догъо бугеб? КьучӀ гьечӀо биххичӀо кин букӀунеб? Цинги доле дов жо довги, гьаз цояс бицана гъол, сорул мухӀурасул бицана гъол. Сориларищха, царищ соричӀун, аслу райинчӀун рукӀин ресги бугеб. Аслу рачӀинаро дадакко. Цинги гьудулав чи, мисалалъе босани, метер биххулевлъи лъанани, хӀакъикъаталда лъанани, чияс жакъа рукъ балебищ? Баларо гъосул. Метер биххулин гьанукъ кин бали, метер биххизин абун. Гьаб ахираталде хӀакъикъа божи гьечӀолъиялъ руго нилъер дагьаб бищун кӀудияб гӀузру. ХӀакъикъа иман гьечӀолъиялъ. Нилъеда бихьула МахӀачхъалале цо чамасун цебе букӀараб хисана, гьумер хисун бугъалъул. РахӀи-чӀахӀиял минабиги. Кинха гьадаб тӀегьала буго гьадаб. Гьадал минаби раз ресруги чагӀаца цодаб макъаниги, корчӀа цӀикӀкӀар гьабулани, нилъер Дагъистан мискинчиги вукӀунаро. КӀиго, лъабго, 10 гьадаб мадраса цӀикӀкӀуна, мутагӀим цӀикӀкӀуна, мугӀалим цӀикӀкӀуна, кинаб лъикӀги букӀуна. Кин букӀаниги жагьлу буго хъузулъ. ХӀакъикъияб иман лъей гьечӀолъиялъул магӀна буго гьаб. Муркъуши буго. Сабаб бугоха. Божи хӀакъикъияб букӀун хадуб, цинги Аллагьас гьаб дуниял цебе гьабула, дица абуларо, батӀаго киданиги абизеги абичӀо, дуниялги гьабизе ккола, минабиги гьазе ккола, цинги хӀукматалъул цӀалиги гьабизе ккола, чӀаголъи гьабизе кколелъул. Гьеб абугин абулеб чи гуро. Амма кӀиял цӀакъ ккеларищ? Рехун ахиратги тун, кинабги цин гьиммат, къуват дуниял буссине абураб мехалъ, иш ахират нахъе гьечӀо букӀинищха? Кин букӀаниги, кин букӀаниги, гьалаб хӀукумат биххулеб заманалда босизе гьас абухъе, Къурбан МухӀаммадица абухъе, цин гъора бокьа хирахъун чӀвал рукӀа, чай рукӀа, мутагӀилзаби гьанже кин руго? Киналго. Гьелего релълъун гӀалимзаби, цин мавлид ахӀизе, мавлидалде вачине чи щоларо. Цо дица цо гӀилму цӀалулеб заманалда, мавлидаз къотӀи гьабун букӀун, дов тӀехь цӀалун вахъараб мацайин абунха. Гьанже гъобги цӀалун вахъун, дов мавлидазе гӀадамал рачун кколин цо 40 чиясул цо гьалив вукӀун абураб аби букӀунарищха, гъобги рагӀун букӀун, 40 чи гӀезавизе, мавлидалде вачин, росо сорун, гьел чади гӀезазе кӀвечӀо. КъватӀикӀвасе рачӀарал цо гьалбалчагӀаги рукӀун гӀана эл. Иклъунароан, гьаб гӀолохъабад нужда лъалеб батил гӀолохъаби гьеб бихьули гьез аскӀоре къажу бугинчӀо мавлид, гӀадатго бугинчӀо гьезие самсин гӀадаж букӀанел. Цо жамагӀатал цо хасал чагӀи рукӀун рачунел. Гьанже балай кин бугоали. Цебе тӀола буго, кутакал цебе тӀола буго, лъикӀи буго. Аллагьас рецц буго, цин нилъеца рецц цӀикӀкӀун гьабунани, Аллагьас кинаб цӀикӀкӀун кьолелъул шукру гьабизе, гьин тагъуй кьей киназего. Гьанже Къуран МухӀаммадидасан гӀемерал кӀалъана азги хасинги, дица асда абизе щиб букӀинеб? Дица битӀахъе абила, гьаб ракӀалда гьечӀо дица къалъ абуларо, дун нечарав чи вуго, Къуран МухӀаммад. Валлагь, Кидаго жо къварагӀунаро, кидаго жо ватизе батуларо. Ватизе кколаро кидаго инсанас инсан. Амма ккараб къварцӀа ватан щиб, валлагь, ватанаха бахӀарчи. Кутакал ватанаха Аллагь реслаги дона насас. Цинги асул абар мадрасаги. Асул ракӀ разияб, а разияб хӀал битахъалиха. Гьеб буго мурад. Аллагьас киназулги гьанибе садакъа гьабуращиналги, аси квеби кваращинал гьезиеги, гьезул къайи къабулги гьабиги. Азарде вахинабиги, гьезие гӀумру талихӀ кьеги, кинал рачӀаращинал жакъа рачӀаразеги, зияратги къабул гьабиги, гьабуращин бат гӀамалги ара Рамазан моцӀалъ жуги гьебги къабул гьабиги, нахъе хъвалихъ хутӀаги. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу. Аллагьас дуе гьаб кьураб алжаналъул нигӀмат, алжаналъул хъуби, дур хьул лъурабщинаб кьеги Аллагьас дуе. Дур хьул лъурабщинаб, дур анищ бугебщинаб мурад вахъинавиги Аллагьас.